tími 2, þar sem við erum að fara yfir í vegfarandinn 2. Námsefni vikunar, eða það sem við erum að fara að skoða núna, er HTTP og Express. Ég setti inn núna efni í byrjun vikunar á YouTube, þar sem ég er búinn að taka þetta upp hérna, og þá fer að gilda núna. Ef að þið sjáu eitthvað sem ætti betur fara í þessu, látið mig endilega vita. En ég er að taka upp núna fyrirlesturinn, og hann verður þá meira bara svona laus í reipunum eins og seinni partinn í seinustu viku, og ég stefni ekki á að við séum að taka allan tíma til 20 mínútur yfir 5, heldur séum við kannski bara að klára svona eitthvað þægilega fyrir 5. Tökum þetta þá líklegast bara í 2 hollum, sjáum aðeins hvernig okkur gengur. En það er svo að HTTP og hvað það er. Þetta náttúrulega er líka við fórum aðeins yfir þetta í vegfarandinn 1, og síðan erum við með fyrsta hérna fyrir Express, sem er þá þetta framework í Node.js sem að leyfir okkur að búa til bakenda sem að tekur þá við HTTP requestum og gerir síðan eitthvað responsive og sendir það til notandans. Og við munum nota þetta sem bara grunn í þessum fyrir part námskeiðsins, og við erum að skoða í raun hvernig við búum til bakenda, hvernig við búum til vefþjónustur, og síðan alveg seinast í áfangunum þá verðum við að skoða svona eitthvað annað sem er þá eitthvað í staðinn fyrir Express. En Express er með þetta middleware concept sem er mikilvægt að kynna sér, og routing og template, og við skoðum aðeins betur dæmi þetta á eftir. En ég setti líka inn verkefni 1 núna áðan, og ég ætla að taka dæmi í dag sem er í raun svona mjög keimlíkt þessu. Þannig að það er sem ég ætla að byrja við. Ég ætla að byrja við bara að taka bara svona hliðstæðu af þessu verkefni sem að þá ætti að hjálpa okkur við að komast á staði þessu. En síðan eru dæmatímarnir ekki komnir í töflu. Ég bara er að tala um skrifstofuna núna, og dæmatímakennarinn að finna bara tímaslott fyrir þetta. Þannig að það verða fyrstu dæmatímar í næstu viku, og þá hafa þið næstu viku og þarnastu viku til þess að fá aðstoð við verkefnið, pluss það náttúrulega að getið spurt í tímum og í Slack eða í tölvupósti. En markmiðin eru í raun svona í grófum dráttum tvíþætt. Það er í raun upprifun á verkefni á vegfarandinn 1, og það er þá þetta HTML, CSS og útlit, að við erum í raun með gefið verkefni, og þið fáið síðan í raun bara frjálsar hendur hvernig þið getið sett upp útlitið. Ef að einhverjum finnst það mjög óþægilegt að hafa ekki einhverja forskrift til að vinna eftir, getum við alveg riggað einhverju upp. Ég á eftir að leggja lokahönd á síni dæmi fyrir þetta, eða sínlausnina af þessu. En það eru í verkefni 4 og 5, þá er þetta bara mjög keimlíkt. Hérna er verkefni 4 í vegfarandinn 1, og þar fórum við yfir að búa til svona dummy fréttamiðil, og þið getur notað eitthvað svona card view sem er það bara ekki með mynd, heldur bara eitthvað svona sem húrast svona inn, til þess að birta þá þessar gagnavinnslur, eða tölulega greiningu á þessum frábæru gögnum sem er í boði hérna. Og í verkefni 5 erum við að gera þetta líka bara með grid, og þið megi ráða hvort þið notið þá grid, þá display grid, eða það eins og í verkefni 4 sem við erum refactorað úr að nota þetta er ekki rétt að nota flexbox með display flex inline block og eitthvað svona display flex hérna. Þannig að þetta eru þessi svona stóru póstar, og þannig að við förum miklu nánar í það í vegfarandinn 1, hvernig við getum notað gridið til þess að setja upp layoutið okkar, og flexboxið til þess að stýra síðan útlitinu á hverjum komponent fyrir sig. Og þá erum við að segja þegar við segjum layout, þá er ég að tala um að layoutið er það að ef við hugsum ekki þetta sem einhver texti, þetta sé bara blokk, og þetta er ein eining, einn komponent, þetta er einn komponent hérna, þetta er einn komponent hérna, en það að þetta headerinn komi og síðan komi þessi gaur og þessi gaur, það er layoutið. Layoutið eru svona þessi stóru staðir sem við erum að setja hlutina á síðuna, og þar kemur CSS grid og bara grid hugsunin mjög sterk inn,
af því þá getum við bara verið með kerfi, við erum bara með ákveðið marga dálka og við segjum bara hérna, þessi hérna gaur, hann á að taka 3 af 12 dálkum, sem sagt 1/4 hérna og þessi á að taka 1/4, þessi á að taka 1/4, þessi á að taka 1/4. Svo skulum við þetta niður og þá fáum við, já, nú á hann að taka helminginn og þessi á að taka helminginn. Og það gerir það verkum að það er, sjá, vorum við með fyrirmyndina hérna í, þá erum við með eitthvað kerfi sem við erum að vinna eftir. Og forritun er gott að vera með kerfi, þannig hérna sjáum við, hérna er þessi grid overlay og þess að við sjáum hérna hvernig þau detta akkurat inn í gridið og svo náttúrulega vísar þetta sem aftur yfir það að þegar við erum að vinna með hönnuði að þá er yfir þetta að fá þetta sett hannað í einhver svona kerfi og þetta er þetta sem við fórum í vefforritun 1. Þannig að það er einn partur og hinn parturinn er í raun þetta setja upp þessi tól sem við settum upp og þá vorum við með í verkefni 6 vorum við með stylelint sem er svona linter fyrir CSS. Þá er hérna í þessari stílausnaverkefni 6 þá sjáum við hvernig það er sett upp og við erum með hérna í package.json hvernig það er lintað með stylelint hér og í verkefni 9 þá er hérna dæmi það hvernig við erum að setja upp prettier og ESLint. Gerum ESLint hérna en prettier er í raun leið til þess að þurfa ekki að hugsa þetta linting-dot. Prettier er tól sem við getum sett upp og það bara formatar kóðan okkar. Það bara keyrir og það bara lagar hann. Það bara lagar hann samkvæmt þeim reglum sem við erum búin að setja upp í gegnum ESLint og einhverju leyti í gegnum prettier. Þannig að það er þetta og svo er hinn parturinn sem er þá þetta nýja efni sem er þá að nota Node.js til að lesa inn gögn. Það sem við erum að gera hérna er í raun að fá möppur hérna með gögnum og þetta eru í raun bara 12 textaskrár sem innihalda einhver gögn og hver gögn, þetta er bara svona svolítið busy work, það sem er hérna en samt sem aður, þetta er alveg raunverulegt að fá eitthvað svona dump af alls konar shiti eða fyrir ekki, einhverjum hlutum og þurfa að vinna eitthvað úr því. Lesa upp á disk, eins og við ætlum að gera hérna, reikna eitthvað, við ætlum að reikna hérna bara eitthvað svona staðlar, tölulega greiningargildi fyrir þessi sett og við ætlum líka að hugsa um það hvað gerist þegar við erum að taka við svona gögnum og þetta er svolítið svona rauður þráður í námskeiði er í raun hvað þýðir það að vera að taka við gögnum frá notendum, hvort sem það er í gegnum svona, einhver skjöl sem við erum að lesa upp úr eða í gegnum einhver form eða í gegnum einhverja vefþjónustur að við þurfum í raun að vera svolítið defensive og við þurfum að vera svolítið að hugsa út hvað er boxið sem ég er að vinna innan, hvað leyfi ég og hvað leyfi ég ekki og þá er í raun gefið upp hérna, við erum að vinna með neikvæðar og jákvæðar tölur, heiltölur og rauntölur og hérna líka það sem er stutt í hérna í áskrift er þessi scientific notation eða veldisritáttur á tölur, 1 fyrir 10 og stórar tölur fyrir big end og svo er í raun eitthvað hérna að þær eru á íslensku formi en eru líka með 1000 separator þannig að þá þarf að hugsa um það þegar við erum að búa til eitthvað sem les upp skjalið að þegar við lesum upp þetta hérna skjal þá er það ok, ég les bara upp þessar tölur tek þar inn, ég get nota parsit til þess að komast eitthvað talin er ég get síðan summera þær upp og gert eitthvað við þær en síðan fyrir við í eitthvað svona vitleysu þar sem að við erum að vinna með ennþá meira hérna er nú bara alveg rosalega mikið að tölum hérna er eitthvað kommutala, hérna er kommentala með 1000 separator og hvað gerist þá og hvað gerist þegar við erum að fá einhver svona gögn sem eru síðan að einhver liti kannski spillt hérna er öll gögnin eitthvað af þessu með white space fyrir framann og í einhverjum af þessum var í raun bara texti inni og eitthvað svona alls konar sniðut hérna er eitthvað komment og þetta skjal er viljandi tómt og svo lokum seinasta er í raun það er alveg tómt, já næst seinasta skjalið inniheldur, ok, ekki þriðja seinasta skjalið einhverja byrjum við svarið ég gerði eitt skjal hérna með rosalega stórum tölum ég kannski bara klikkaði á að vista það en það var alltaf með svona big int tölum sem að í raun sprengja max int í jáskrift, ég þarf að laga þetta og einhvers staðar eru svona ólöglegar tölur það sem eru í raun svona spillgögn sem ég þá að fjarlæga og hinn er í raun að
hugsa svolítið svona hvernig getum við búið til eitthvað sem að býr til þetta svona traust okkar á því að forritið okkar sé að gera það sem við ætlum að gera. Hvernig vitum við að við vissulega séum að taka á þessu case, við séum að taka á þessu case, við séum að taka á þessu case og þurfum ekki alltaf að vera að keyra og fara í að keyra eitthvað svona test, eitthvað svona handvirkt test, keyra eitthvað forritið að gera þetta. Getum við ekki gert þetta á einhvern betri hátt og þá með því að nota test framework og nota þá Jest til þess að gera þetta og að hugsa svolítið það og vera þá í raun að stefna það að fá þetta line coverage á minnstu kosti 2 af þessum 4 einingum sem við ætlum að brjóta þetta upp í og þá það líka það að brjóta forritin okkur upp og skipuleggja okkur og þá ætlum við að hugsa þetta einn partinn og við ætlum að lesa skrárnar upp úr möppu. Við ætlum að skrifa okkur parser sem tekur við þessum gögnum úr skránum og þá erum við að aðskilja hérna og það eitthvað kontrakt þarna á milli sem við erum að senda gögnin á milli. Svo ætlum við að fá þetta, það búið að parsa þetta og þá ætlum við að taka inn hreint set sem búið að fjarlægja úr subbið og normalisera tölurnar á einhverju formi sem við getum síðan reiknað út úr og síðan að birta þetta sem HTML til þess að fá einhverju niðurstöðu. Þannig við getum hugsað þetta, við erum bara einhverju forritari, eða við erum bara forritari sem að vinna í einhverju teymi sem á að birta þetta til eitthvað fyrir einhvern annan sem að framkvæma þetta. Og síðan ætlum við að setja þetta upp á Netlify og það var það sem við enduðum í seinasta tíma. Þannig að núna ætlum ég bara að taka það og við vorum við enduðum með eitthvað en nú skulum við bara byrja alveg frá grunni og við erum bara með tómt við erum bara að búa til nýjan folder sem heitir bara tími 2 og við ætlum að opna hann og við erum bara með alveg tómt, við ætlum bara að sína terminali og við ætlum að gera git init sem því þá bara við búum til nýtt git repo. Við gætum líka klónað út frá þessu dæmi sem við vorum með í seinasta tíma sem var þetta en gerum þetta bara svona og svo bara tekið ég ætla bara að gera þetta eins eða við getum svo sem gert líka npm init og yes, þá býðum bara til package.json skrá fyrir mig og við sjáum hann að vera til og hún er bara stöðluð og við erum ekki búin að installa henni pökkum en við ætlum að nota við ætlum að nota Jest en nú ætlum ég að nota Yarn bara við erum meira að nota npm en ég ætlum bara að nota Yarn bara til að sína svona aðeins mun á þessu þannig að ég ætlum að gera Yarn add development dependency fyrir Jest installa því þá fá ég dependency á Jest við fáum Yarn lock skrá sem þá all dependency fyrir Jest og við fáum node modules möppu með allir dependencyunum actual dependencyunum fyrir Jest þannig við erum komið þetta og þá ætlum við núna að sjá við viljum ekki committa node modules þannig við ætlum að búa til git ignore þannig ég get gert það bara touch, ég hef líka gert ný skrá git ignore en það er ekki svona og ég ætla bara ekki að taka node modules inn í þannig að nú feitast hún út og við sjáum núna að commit þessar breytingar eru bara að við erum búin að búa til þessar 3 skrár síðan til að gera eitthvað að viti þá þá höfum við í vefforritun 2 árið 2018 þá var fyrsta verkefni skemmtilegt að búa til svona sem að las upp úr bara mjög keimlíkt þessu nema servera það með Express að birta svona greinasafn eða eins og við getum hugsað svona eitthvað blogg þannig að hugsaum þetta sem eitthvað blogg þannig að var eitthvað svona við fáum eitthvað svona við ætlum að birta þetta þannig að getum við tekið við getum tekið þessar skrár ég ætla bara til einföldunar ætla að taka þetta og ég ætla að búa til nýtt terminal
og klónum, förum inn í þetta, svona, þá er ég með þetta hérna, þá er ég með þetta articles hér, þá getur bara gert hérna copy, recursively, articles í tími 2, þá fæ ég hérna afritið af þessum artiklum sem við viljum að dunda okkur við að birta og þau eru skrifið með hérna með Markdown og það er Markdown virkni hérna sem vísar í einhverja mynd og hérna er einhver mynd og önnur mynd og okkur langar að taka þetta og birta þetta en við viljum ekki að gera eins og er gert hérna sem er að birta þetta sem dynamískt forrit sem að þegar það kemur inn requesta að þá er athugað og keyrður einhver forritskóði sem er það sérstaklega express kóði sem að passar og sækir og útbýr þetta. Heldur ætlum að gera það bara einu sinni í þessu build-skrefi að þá ætlum að keyra og búa til í raun statíska útgáfu af öllum þessum gögnum. Þannig við ætlum að taka þetta hér, varpa þessu yfir í HTML sem við ætlum síðan að sýna heiminum í gegnum Netlify. Þannig að við erum komið með gögnin okkar hérna og það sem við viljum þá gera næst er einhvern veginn að taka þetta og búa til HTML í einhverjari möppu sem við setjum út. Það er þetta skref sem við sáum í seinasta tíma, þar sem við viljum búa til einhverja dist-möppu eða þannig að við getum búið til hérna dist og þá er það sem er yfirleitt gert er að þetta er eitthvað svona afleidd stærð. Þetta er eitthvað sem við tökum úr sourceinu okkar og sourceinu er þetta hérna. Nú ætlum við að segja að við erum bara búið til blogg. Það er bara það sem við erum að gera hérna. Blogg. Þannig að þetta er það sem við ætlum að taka og við ætlum að keyra þetta í gegnum einhvern prósess sem býr til þetta dist. En dist er bara reiknuð stærð, bara möppun á markdown-skjölum yfir í HTML eftir forritinu okkar. Þannig að við ætlum ekki að geyma dist í hérna Git. Þannig að við ætlum líka að Git ignora það. Það er eitthvað sem verður bara búið til með því að keyra build-skrifið okkar. Þá er build-skrifið okkar eitthvað sem við ætlum að skilgreina hérna og þá er það bara build tekur einhverja skipun. Þannig að við myndum bara að segja að það er bara node build.us. Ok, byrjum bara þar og svo ætlum við líka að gera þessari test og það er þá yarn jest. Þá að keyra testin okkar. Og nú getum við prófað að keyra þetta og þá getum við gert hérna yarn test og þá keyrir jest en jest segir ég finn engin test þannig að ég bara, hún hættir og yarn build segir ég fann ekki neitt build.js þannig að og hættir. Þannig að núna eru báðar þessar skiparir til og þá sjáum við hérna við getum yarn build en ef við gerum npm build þá keyrir það ekki, ég þarf að gera npm run build. Það er stækkið það sem það sjáast betur. npm run, já og þannig að yarn, jest og build. Þannig að við erum komið þetta, en þá er samt ef við ætlum að setja upp hérna ESLint, þá viljum við helst hafa þetta í einhverju folder sem er auðveldur að targeta. Þá er það þessi venja að hafa einhverja source folder og þá vil ég kannski frekar hafa þetta hérna, yarn verður þá yarn source build. Eitthvað strikst við mækinn hér, sorry, það er eitthvað bara peysa mín. Það er bara fara úr henni. Afsakið. Þetta er betra núna. Hreyfi ég mig svona, þruski farið. Ok, flott. Ég þarf að kaupa mér svona alvöru svona standmæk eitthvað á svona búmi. Svo get ég byrjað að taka podcast en já, ég er búinn að leita ef þið eru með einhverjum góðum mækum ég fór í alvörinu að leita og fann ekkert sem að meika sens fyrir mig þannig ef einhver hefur einhverja reynslu einhver er að stríma á Twitch eða eitthvað vitið eitthvað gott, endilega að láta mig vita en við erum svolítið með þetta build hérna sem við viljum búa til og þannig við viljum bara gera það hérna og við vitum að getum við bara skoða hérna hvernig var verið að gera þetta hérna það er eitthvað articles hérna
sko sýnilegstunum frekar. Hérna er þetta allt sko í einu, þannig hérna er þetta ekki í source-mappu sem ég myndi nú mæla með við væri að gera þetta aftur og gera þetta svoleiðis. Ok, hérna erum við að nota eitthvað markdown it, við erum að nota eitthvað gray matter til þess að hérna, parsa gögnin og þá er þannig að markdown er bara markdown language sem er svona auðveldlega lesanlegt og hefur þessar reglur að þessi hérna, hann er túlkaður sem titill, H1, þetta er H2 og hérna höfum við fyrir ofan svona metadata sem er mjög gott að nota og ætlum bara að halda okkur við hérna og það er í raun kallað front matter og það er þá þannig að þetta er bara eitthvað svona key value hérna, title breytan verður þessi hérna texti, þetta verður þetta hérna og þetta er eitthvað dagsetning. En það sem að þetta er í raun og veru er YAML og YAML er sem sagt hérna, official YAML. YAML 8 markup language, human friendly data serialization language for all programming languages. Þannig að þetta er svona keimlíkt JSON nema er með miklu svona meiri möguleika á því að búa til gagnastrúktúra. Og sjá, var ekki einhvers staðar hérna specification og þá er þetta möguleikar á því að búa til fylki, tölur og objekta á svona, þannig að þetta er svona keimlíkt því sem við getum gert með hérna JSON en hefur aðeins meiri möguleika og er oft notað til þess að búa til svona konfiga, búa til svona lýsigögn, hvort sem það er í einhverju svona eins og í Markdown eða þá bara í einhverjum svona bildkerfum. Þannig að það er oft notað til þess að búa til svona bildskriftur sem eru þá eða svona gögn fyrir bildskriftur. Þannig að við þurfum eitthvað til þess að parsa það og svo þurfum við eitthvað til þess að parsa Markdownið og svo þurfum við einhvern veginn að koma því yfir í HTML. Þannig að við bara segjum hérna notum gray matter og notum sem marked sem er annar markdown parser og setjum þetta upp og setjum þetta bara sem dependency, keyrum þetta inn hérna og þá er það komið og þá getum við sagt hérna import, sjá það er gray matter from gray matter, þannig að þá fáum við það, import marked from marked og svo ætlum við að búa til hérna async function main sem ætlar að keyra þetta og við ætlum þegar við köllum í þetta build þá ætlum við að kalla main og ætlum að gera cuts hérna svo við fáum ekkert enga villu og ætlum að ef það kemur upp villa þá ætlum við að skrifa hana út svona. Þannig að við erum þá með eitthvað asynchronous hérna og við viljum þá aukalega sækja hérna fælsystem aðgerðirna sem við þurfum til að lesa þetta upp. Import read file og hvað þurfum við meira hérna read file fs.readdir heitir það líka readdir from og þá erum við núna að sækja þetta úr Node. Þetta er ekki pakkið sem við installum af því að FS og FS Promises er bara til staðar fyrir okkur. Köllum í það hérna og þá fáum við hérna asynchronously reads the entire contents of a file og þetta hérna reads the contents of a directory. Okay? Og þá hérna er oft við röðum, það er oft fólk hefur skoðan á því hvernig við röðum, oft er það þannig að svona native pakkar eru efstir, svo koma einhverju pakkar sem við sækjum og svo koma pakkar sem við erum að sækja sjálf úr okkar eigin og svo ef við erum að importa einhverju sem er í raun hérna og þá er það oft hérna import til dæmis ætlum við að segja veit ekki hvað við ætlum að kalla það import make html from make html.js þá getum við búið til þennan þetta hérna og þetta er eitthvað sem við ætlum að gera á eftir sem á að skrifa út html-ið okkar og það ætlar að exporta function make html
sem skilar einhverju, kemur í ljós. Ok, þannig að við erum með þetta hérna og núna þurfum við að segja við ætlum einhvers vegar að sækja þetta hérna frá, þannig að við ætlum að sækja þetta frá einhverju slóð, blogg dir og þá verður þá hérna skástrík blogg og þá það vísar það hérna upp hingað og þar fáum við gögnin okkar. Þannig að það fyrsta sem við viljum gera í raun að lesa upp úr þessu, read dir, það tekur inn path, það þá blogg dir. Þetta við sjáum hérna skilur okkur promise og fylki af strengjum, þannig að þetta hérna típun á því að þetta strengur og hérna fyrir framan að kemur bracket opnast lokast að þetta sé hérna array. Þannig við segjum hérna await og þá sjáum við hérna að þetta verður string fylki þegar við erum búin að gera þetta og svo getum við bara að séð hérna ok, files og nú getum við keyrt hérna yarn build. Þá er eitthvað kvarta hérna, module not found. Já, við ætlum eftir að vista hérna í package station og nú gerist hérna, ég var búinn að breyta þessum skriftum hérna en svo gerði ég yarn add sem ég breytti, við sjáum að það vantar dependency hérna þannig að hún kvartar hérna the content of the file is newer þannig ég ætla bara að segja override. Nei, ég ætla ekki að gera það. Nei, ég ætla að gera öfugt. Þannig að við öllum þessu aftur bara til þess að fá fæslunar og gerum þetta rétt núna. Ég reyni að seifa, gerum compare, ok, þá segir ég hérna þetta vantar þannig að tökum þetta og lokum bara þessu og opnum þetta aftur og sjáum hérna, nú er þetta komið. Ok, en nú kerum við yarn build. Ok, cannot use import statement outside the module. Og nú lendum við því að við erum að opt-in á það að nota þetta. Þá er þetta í raun hvernig við notum ECMAScript modules í Node.js sem við lendum hérna. Við þurfum að segja að package station hérna, það sem eina sem það þarf að gera er að segja að við séum þetta er module. Ok, requested module does not provide an export name default. Ok, þá sjáum við það að ég var að gera ráð fyrir því að það kæmi hérna eitthvað default export úr Greymatter, þannig að ég get farið hérna og þá get ég séð hérna, ok, ég komin í eitthvað d.ts. Það sem við erum að sjá hérna er definitions skrá TypeScript, definitions skrá fyrir Greymatter pakkan sem er í raun að skilgreina og er í raun bara eina sem þessi skrá er skilgreining á því hvernig typing er á þessum pakka. Og þá sjáum við að við erum með typing hérna og við munum skoða þetta fyrir við TypeScript hvað þetta er og lesum úr þessu. En aukalega er þetta að nota JS-doc hérna til þess að gefa í raun þetta hérna documentation sem við sjáum síðan þegar við erum að nota þetta. Þannig að þetta er þaðan sem þetta kemur. En það sem við vorum kvart yfir var í raun að það er ekkert default frá margt. Þannig að margt exportar ekki default, það exportar bara einhverju sem er named. Og þá getum við séð hérna, ok, hérna er öll named exportinn og þó svo að þetta sé hérna ekki með þessum TypeScript definitionum, þetta er bara einhver kóði sem er bara generataður út frá buildskrifinu í margt parsarnum, að þá getum við nota hann samt sem áður, því að það er bara npm og Node er bara með leið til þess að resolva bæði common.js module hér yfir í hérna ECMAScript module sem við erum að nota. Þannig að við þurfum líklegast að nota hérna parse eða margt held ég að sé bara. Við lokum þessu og sækjum named importið, margt. Ok, sjáum hvort við keyrum núna. Ok, no sorts file directory ... blog. Ok, þá erum við raun, já ok, út af því að við erum að keyra þetta úr þessu hérna, kontextið okkar er grunndirektoríun okkar, þannig að við erum ekki að fara upp, þetta erum við bara að fara beint inn í þetta hérna. Þannig að þá sjáum við núna, ef við keyrum þetta, þá fáum við tilbaka hérna files, það er þetta sem við erum að logga út hérna, og við fáum þessar skrár sem eru hér. Og núna getum við tekið hérna úr þessu sem við vorum með hérna, ef við rænum þessari hérna línu. Og það sem er í raun að gerast hérna er í raun að þessi hérna lína er að láta Jest kunna á ECMAScript modules. Þannig að við förum hérna
við segjum að test verði þessi lína, strókum þessu út og strókum þetta út og síðan heldur við þurfum ekki meira, við þurfum bara test, þannig að stilum þessu hérna líka og búum til nýjan folder hérna sem heitir test og inn í honum ætlum við að segja þess að parsetest.js og við ætlum að fjarlægja bara þetta og við ætlum að segja parser it parses a markdown file. Ok, við ætlum að geyma þetta aðeins hérna til hliðar og við ætlum bara að passa upp á að við séum í raun að keyra þetta virki, þannig að við getum sagt þetta bara expect true to be false, þetta mun alltaf klikka, keyrum yarn test cannot use import statement outside the module og sjá, vantar okkur eitthvað meira hérna kannski okkur vanti þetta ekki svona ok, og nú fáum við villu þannig að nú segir hún hérna já, hún með sér að fá villu hérna þegar við fjarlægum þetta ekki og nú sjáum við hérna, þá segir hún expected false, received true þannig að við erum í raun að sjá að við erum búin að tengja, þetta virka núna þannig að það sem við getum þá gert núna er í raun að við erum komið með eitthvað sem að les skrárnar hérna upp og þá getum við lesið upp eina skrá en það sem við viljum þá gera næst er í raun að gera eitthvað parser hérna og það sem hann ætlar að gera er í raun að taka inn markdownskrá og skila okkur einhverjum datastruktúr sem við getum síðan pöðrað áfram yfir í HTML-görun okkar sem býr síðan til úrgagnastruktúrum okkar HTML. Þannig að við ætlum bara að gera enn meira hérna. Þannig að það sem við ætlum að gera það núna er í raun að hætta að hugsa um það hvað við erum að gera með þetta hérna og búa bara til eitthvað sem tekur eitthvað sem lítur svona út og passar það. Þannig að nú ætlum við að gera hérna bara eitthvað hello, nei, ekki svona. Við ætlum að segja hérna const input og þá erum við að hugsa hérna, þetta er inputið inn í þetta, við erum að hugsa um það ekki sem eitthvað skjal á disk, heldur bara sem gögn sem að verða lesin úr skjalinu á disknum og við ætlum að segja þá bara hello world og við ætlum að segja að þegar að við pörsum það þá viljum við í raun fá tilbaka HTML sem á að líta út sem H1 hello world þannig að við ætlum að segja const parsed jafnt og parse input expect parsed to be H1 hello world. Ok, svo keyrum við þetta og ok, það sem við erum að gera núna er að hætta að hugsa um það að við séum alltaf að þurfa að keyra hérna eitthvað yarn-build og sjá eitt í einu hvað er. Það er bara búið til test sem eru að gera þetta fyrir hvert part sem við gerum, þá erum við komið check. Við erum að passa upp á þetta. Og þá getum við kert hérna yarn test og sendt núna watch. Við þurfum ekki að gera svona eins og við sjáum í seinasta tíma. Þetta kann yarn bara að senda þetta yfir í jest. Þannig að núna erum við að keyra bara aftur og aftur. Þannig að nú erum við að segja hérna parse is not defined og þetta er bara óskilgreint. Við erum ekki búin að gera þetta hérna. Og þá getum við gert hérna export function parse input og minnsta sem við þurfum að gera til þess að láta þetta test resolva eða hérna vera grænt er að gera svona nema núna þurfum við að gera svona þá fáum við þetta importa hérna og nú sjáum við hérna að testið okkar er í lagi ok, og þá ætlum við að gera hérna yarn test coverage og þá ætlum við að sjá nei, við erum með villum stað svona þá keyrum við þetta þá sjáum við núna í raun hvað erum við að covera af source-kóðanum okkar með testunum okkar
og við sjáum sem sagt testun okkar, þetta er bara ein lína, þannig að þetta hérna eina test er að ná 100% statement coverage, branch coverage, function coverage og line coverage á forritun okkar. Og síðan eftir því sem að forritun okkar verða stærri, þá mun verður erfiðara fyrir þetta þannig að statement coverage er alltaf eins og við séum að prófa bæði if-ið og else-ið. Nei, það er branch fyrir ekki. Statement er í raun og þar hvert einasta statement keyrt. Function er hvert einasta function er keyrt og lines er í raun og það hver einasta lína í forritunu er keyrð. Og þannig að núna búum við til annað test sem lætur þá í raun forritið okkar hætt að virka þegar við getum ekki lengur, þetta virkar ekki, þannig að við þurfum að taka við þessu hérna og gera eitthvað. Þannig að þá getum við sagt hérna import marked from marked og við ætlum að segja þá return marked af input. Og þá gerist eitthvað, gera eitthvað svona til þess að fá okkur að breytu og svo returnum við og þá getum við séð hérna input, marked, parse eða parsed, ok. Þetta er ekki að gera neitt hérna, við sjáum að þetta hérna falli er ekki með þessi type definition sem við sáum í hinu, þannig að þetta er það er ekkert JS-doc hérna, það er engin type definitions, þannig að við erum svona bara, það er ekkert, ritillinn getur ekkert hjálpað okkur, hann getur ekki komið með type ahead eða getur ekki komið með neinar upplýsingar sem að gera okkur lífið einfaldara, þannig að við þurfum að fara hérna og við þurfum bara að segja hérna marked npm, finna pakkan, finna hérna, ok, hérna er heimasíðan, demo, þá segjum við hérna, ok, ok, import marked from marked, ok, marked use, hérna er greinilega eitthvað sem við þurfum einhver settings sem við þurfum að setja inn. Og svo kemur hérna marked use renderer, ok, og þá er hérna marked parse og þetta ætti þá að skila því sem við erum að leita. Þannig að marked.parse er það sem við viljum. Þannig að við viljum parse hérna. Þá lendum við núna að við erum í raun að importa einhverju sem heitir parse og erum með fall sem heitir parse hérna. Þannig að við getum sagt hérna marked parse. Þá getum við tekið það, þá getum við sagt svona marked parse á input og þá getum við sagt return parsed og þá fáum við hérna og þá lendum við núna að það er greinilega einhver leið, eitthvað sem að segir í þessu hérna að við fáum líka ID á öll hérna. Þannig að nú erum við komin í að við erum að nota eitthvað pakka og pakkin er með eitthvað, þannig að hugsanlega er það eitthvað í þessum stillingum hérna. Við veitum ekki alveg hvað það er sem er í raun að gera þetta. Þetta er í raun bara svona virkni í Markdown að taka og hérna, bæta við svona fragment identifierum og þá sjáum við í raun að þau eru þessi ID og þau gera það verkum að eins og hérna í einhverju sem ég er með hérna að ég get ítt á þetta hér og ég fæ þetta upp hérna þetta og þá er það í raun að referensa þetta hér að þegar við sjáum hvernig GitHub passar Markdownið þá fáum við hérna user content netlify ref netlify og einhvers staðar er ID-ið netlify, hvar það er, sjá, gerum við ekki svona, einhvers staðar er þetta hérna, hver veit hvar það er, allavega þá fáum við, já, ekki, hvert náttúrulega setja þetta. Allavega, þá er það að gera það verkum að við getum fengið svona ankora inn í skráni. En við skulum taka okkur pásu í svona 8 mínútur og byrja aftur 15:50. Þannig ég ætla að hætta upptökunni núna og taka smá pásu.